Enn hefur ekki verið samið þinglok. Forseti Alþingis sleit þingfundi síðdegis þar sem áframhaldandi fundahöld hefðu litlu skilað. Vantraust ríkir á milli flokka og engin sátt er í sjónmáli. Stjórnvöld í Bandaríkjunum og Íran takast enn á hver beri ábyrgð á sprengingum í olíuskipum og Persaflóa í gær. Ríkin biðla bæði til samherja sinna stuðning. Umsóknum grunnnám í háskólum landsins hefur fjölgað mikið. Skólar neyðast til að vísa fleiri umsækjendum frá en áður. Ökumenn lentu margir í vandræðum á Laugavegi í Reykjavík í dag en akstursstefnu var breytt þar í morgun. Í Bolungarvík er nú gerð tilraun með að beita grísum á kerfil. Grísirnir gerðu sig heimakomna í víkinni í morgun eftir ferðalag úr Borgarfirði. Gott kvöld, ekkert samkomulega liggir fyrir á Alþingi framhald þingstarfa. Forseti Alþingis sleit þingfundi síðdegis, en hann segir samninga þinglok nú óvenju flókna og strembna. Í gærkvöld kom fram að samkomulega afgreiðslu mála og þinglok milli stjórnarflokkana og fjögurra flokka í stjórnarandstöðu var í höfn. Samkomulega við Miðflokkinn var langt komið, en þá gerðist eitthvað. Samið var að afgreiða þriðja orkupakkan á stuttu aukaþingi í lok ágúst en sjálfstæðismenn gátu ekki treysti að Miðflokkurinn myndi standa við það því sporin hræða að þeirra eigin sögn og sagði Birgir Ármannsson þingflokksformaður þeirra að þeir hefðu ekki góða reynslu af Miðflokknum í þessu máli. Það var í raunin komið samkomulag og menn voru byrjað að skrifa undir það. Þá kom eitthvað babb í bátinn í þingflokki sjálfstæðismanna og ég veit ekki hvort það var einn þingmaður eða fleiri. Sem að gerðu athugasemdir við þau áform sem þarf að lýst samráðsnefnd til að skoða þriðja orkupakkann. Er það vantraust sjálfstæðismanna þá á ykkur? Það held ég nú varla, ég held að það sé frekar svona eftir á skýring. Þingfundur stóð meira og minna í allan dag þar sem náðist að klára nokkur mál. En þrátt fyrir óformleg samtöl milli flokkan er engin niðurstaðum framhaldið og að loknum atkvæðagreiðslum síðdegis tók forseti Alþingis ákvörðun að slíta fundi þegar komið var að umræðum fiskeldi. Segir hann það sitt mat að áframhaldandi umræða vendi litlu skila og vonar að menn hvíli sig helgin og reyni að ná betur saman. Finnst þér þetta óvenju flókin samningarlota þinglokin? Já, ætli ég verði nú ekki að segja það. Hún er óvenju flókin og strembin. Kemur til af ýmsu, við erum auðvitað með fleiri flokka í stjórnarandstöðu, nokkur sinni fyrr. Og stjórnarandstaðan er dáltíð að mista okkur stið tvískipt í þessum samtölum sem hér hafa átt sér stað. Það eru allmörg stór mál líka undir, þannig að það gerir þetta allt saman dáltíð snúið, verður að segjast eins og er. Næsti þingfundur er á þriðjudag og segir Steingrímur að það sé hægt að ljúka þingi á tveimur eða þremur dögum. Ef sæmilegt andrúmsloft verður til þess, en svo geti þetta líka átt eftir að dragast mjög lengi. Ef að hér verður ekki komið á eitthvað svona betra andrúmsloft og samkomulag, þá er hans ég hætti því að menn þurfur eitthvað að fara endur skipuleggja sumarfríin sín. Ragna Árnadóttir, aðstoðarforstjóri Landsvirkjunar, var í dag ráðinn skrifstofustjóri Alþingis. Hún tekur við embættinu 1. September. Ragna er lögfræðingur að menntu á að baki fjölbreytta starfsreynslu og var tíma dómsmálaráðherra utan flokka í ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur. Hún verður fyrsta konan til að gegna embættinu. Stjórnvöld í Íran og Bandaríkjunum biðla nú til samherja sinna samstöðu þegar spenna milli ríkjanna fer vaxandi. Enn er tekist á ábyrgð á sprengingum í olíuskipum og Persaflóa í gær. Svona hófst neyðarkall sem barst frá björgunarskipi sem kom áhöfn olíuskipsins Front Altair til bjargar á fimmtudag. Upptakan var gerð opinber í gær og sömuleiðis þetta myndband sem bandarísk hermála yfirvöld segja að sýni liðsmenn írönsku sérsveitarinnar fjarlægja ósprungna sprengjur af bógi annars olíuskipana sem ráðist var á Ómanflóa í gær. Írannar segja hins vegar að áhafnir eftirlitsbáta þeirra hafi einungis gert skyldu sína. Allar frásagnir, útskýringar og ásakanir sprengingarnar í olíuskipunum tveimur við Persaflóa aðfaranótt fimmtudags eru á þessa leið. Það fer allt eftir því hvern þú spyrð. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, nýtti 73 ára afmælisdaginn sinn sem í dag til viðtals hjá Fox News þar sem hann ítrekkaði orð utanríkisráðherra síns í gær að Íranar beri ábyrgð á árásunum á olíuskipin. Well, Iran did do it, and you know they did it because you saw the boat.
Stjórnvöld í Íran hafa staðfastlega neitað allri aðkomu að árásunum og sé þessi maður spurður ábyrgð á vaxandi spennu á svæðinu, svarar hann. از سوی دیگر دولت آمریکا طی دو سال گذشته با استفاده ابزاری از ظرفیت اقتصادی مالی و نظامی خود و با ایجاد رویکرد تهاجمی کلیه ساختارها و قواعد بین المللی رو برهم زده. Hvað gerist næst er svo spurningin sem margir spyrja sig. Svo virðist í það minnsta sem ráðamenn ítreki mikilvægi þess að styrkja böndin við samherja sína á alþjóðlega sviðinu. شرایطی که امروز در منطقه به وجود آمده ضرورت این همکاری ها رو بیشتر میکنه. We call upon all nations threatened by Iran's provocative acts to join us in that endeavor. Landsréttur lækkaði í dag sektargreiðslu vegna samkeppnislaga brota Bíkó úr 400 í 325 miljónir króna. Sektargreiðslan verður því helmingur þess sem samkeppniseftirlitið vildi leggja á fyrirtækið vegna ólöglegs verðsamráðs húsasmiðunar og Bíkó. Áður höfðu forsvarsmenn húsasmiðuna samþykkt 325 miljónir króna sektargreiðslu. Átta starfsmenn fyrirtækjana voru sakfelldir vegna brotanna. Uppkomst málið árið 2010 eftir að forsvarsmenn múrbúðarinnar gerðu yfirvöldum grein fyrir því að þeim hefði verið boðið að taka þátt í verðsamráði. Sjaldan eða aldrei hafa jafnmargir sótt nám í háskólum landsins og nú. Aðstoðarrektor Háskóla Íslands segir fjölgun nemenda ekki koma niður á náminu en hún komi hins vegar niður á kennurum að einhverju leyti. Háskóla Íslands bárust tæpla 5.600 umsóknir grunnnám fyrir næsta skólaár og það 13% fjölgun frá fyrra ári. Tæpla 1.900 umsóknir bárust grunnnám við Háskólinn í Reykjavík sem 10% fjölgun. Alls bárust 1.638 umsóknir grunnnám við Háskólinn á Akureyri og það örlítið færri enn í fyrra, en skólinn þarf samt sem áður að vísa mörgum frá. Skólinn herti aðgangskröfur í ár til að stemma stigu við fjölguninni. Háskólanum á Bifröst hafa borist 168 umsóknir grunnnám sem 10% af fjölgun. Umsóknarfrestur rennur þó ekki út fyrir en á morgun hjá skólanum. Það fjölgun í námsbrautir og öllum fræðasviðum en sérstaklega kannski í greinar þar sem að atvinnulíf og samfélag kallar sérstaklega eftir auknu vinnuframlagi eins og í náttúrulega kennaramenntun, bæði í grunnskólakennaramenntun og leikskólakennaramenntun en líka í næringafræði, íþróttafræði, hjúgrunafræði, tækni og verkfræðigreinar og þetta eru allt greinar þar sem við finnum að mjög mikil eftirspurn eftir fleira fólki. Steinunn segir að fjölgunin kom ekki beint niður á náminu eða nemendum. Þá segir hún að ekki þurfa að vísa nemendum frá sem uppfylla öll skilyrði. Það kemur kannski niður á starfsfólki á vissan hátt. Við sáum það náttúrulega mjög vel eins og í hruninu þegar við tókum við gríðarlegum fjölda og auðvitað reynir það á starfsemina. En við erum bara alltaf að þróa námið og við treystum okkur algjörlega til að taka móti öllum þessum nemendum. Það ánægjulegt að sjá að fleiri og fleiri vilja koma í nám til okkar. Það ýmislegt sem liggur þarna baki. Annars vegar það bara orðspor skólans að styrkjast og fleiri sem að sækja hingað. Nú svo erum við að sjá líka þessa hópa sem að kláruðu styttra framhaldsskólanám vera að skila sér smátt og smátt inn í háskólanum. Ari segir að skólinn geti tekið á móti fleiri nemendum en samkeppnin aukist að fleiri sækja Aldrei hafa fleiri sótt nám við skólan og neyðist skólinn því til að vísa fleirum frá en áður. Í sumum námsbrautum það því miður orðið þannig að við getum ekki bætt við okkur og þá harnar samkeppnin milli nemendana að fá þessi sæti. En almennt viljum við geta tekið á móti öllum sem að við teljum að séu vel hæf til að klára háskólanám. Hundruð þúsunda svissneskar kvenna lögðu niður störfum miðjan dag í dag til að mótmæla ójafnrétti kynjanna í landinu. Launamunur enn 20%. Svisslendingar voru síðasta Evrópuþjóðin til að tryggja konum kosningarétt. Það var árið 1971. Árið 1991 heldu svissneskar konur upp á það að 10 ár voru þá liðin frá því að jafnrétti karla og kvenna átti að vera tryggt með breytingum á stjórnarskrá landsins. Þá voru einungis liðin 6 ár frá því að konur þurftu ekki lengur leyfi eiginmanna sinna til að vinna eða opna bankareikninga. 500,000 kvenna lagði niður störf þann dag og komu saman í kröfugöngum víða landið. Þær mótmæltu því meðal annars að engar konur voru í ríkisstjórn landsins og að engin réttur til fæðingarorlofs bundin í lög. Hvort tveggja hefur breyst en nú eru kröfurnar aðrar.
Launamunur kynjana mælist 20% í Sviss og þó að konur hafi rétt til fæðingarorlofs er dagvistun barna af skornum skammti og dýr. Og því 28 árum síðar streymdu konur aftur út á götur með kröfuspjöld af vopni undir merkjum Frauenstreik. Hátíðahöldin hófust eiginlega á miðnætti þegar að kona tók sér hlutverk hringjara við aðaltorgið í Lausanne. Fjólublátt einkennis litur átaksins og mátti sjá stuðningsfólk í röðum þingmanna í svissneska þinginu í dag. En krafa mótmannanda skýr að í Sviss, sem lengi hefur vermt efstu sæti lista yfir ríkustu þjóðir heims, verði jafnrétti tryggt og allt gert til að koma í veg fyrir kynbundið ofbeldi. Laugavegsrúnturinn í miðborg Reykjavíkur verður líklega ekki sá sami hér eftir þar sem að nú þarf að keyra upp götuna að hluta. Formaður skipulagsráðs borgarinnar segir þetta líði því að gera laugaveg að göngugötu. Akstursstefnu á laugavegi hefur verið breytt en frá því klukkan 8 í morgun hefur verið keyrt upp laugavegin eða austur frá Klapparstíg að Frakkastíg. Þó enn ekið niður laugaveg frá Hlemmi en aðeins að Frakkastíg og þaðan innstefna niður á Hverfisgötu. En það virðist ekki allir vera meðvitaðir breytinguna. Eins og hérna fyrir aftan mig þá hefur myndast töluverð umferðarteppa þar sem að bílar að keyra hérna á móti umferðinni. Þú hefur að fylgjast með þessu aðeins í morgun. Hvernig hefur þetta gengið? Þetta búið að vera svolítið skrautlegt. Þetta náttúrulega rosalega vanafesta í fólki að keyra niður laugaveginn. Og þetta átti að taka smá tíma að lærast, en eins og ég alltaf að segja að fólk, leggið bara í bílastofhúsunum og labbið til okkar, það það sem við viljum kaupa á Viljófavegin. Tilgangurinn í grunninn tvíþættur, það að segja að við viljum dreifa umferðarálaginu betur og létta á þessum hluta sem að akstursstefnun snúin við. En hann líka sá að það var í raun og verið þannig að allir sem áttu erindi á Laugaveginn fóru niður Laugaveginn og alveg að göngugötu svæðinu. Og það sem að gerðist ítrekkað síðustu sumur var að bílar fóru inn á göngugötu svæði og settu það á börn og gangandi vegfarendur í hættu. Þannig að við viljum koma í veg fyrir það með þessu. Breytingin sé ekki tímabundin heldur hluti af þróun Reykjavíkurborgar að gera laugavegin að göngugötu. Núverandi göngugötu svæði verður næst endurhannað sem göngugata og svæði milli Klapparstígs og Frakkastígs verður því næst göngugata og svo kollakolli alla leið upp að Hlemmi. Er þá búið að leggja algjörlega niður laugavegsrúntinn? Já, hann bara búinn. Það bara liðin tíð. Hann fer kannski bara fram á, með aðra faramóta. Frá umferðinni í Reykjavík, Norður og Akureyri þangað flykkjast nú bílaáhugamenn í stórum stíl á bíladaga sem að hófust fyrir norðan í dag. Þar verður keppt í ýmsum akstursgreinum fram á mánudag og Ágúst Ólafsson mættur á keppnisvæði og þar væntanlega mikið að vera og meira á laugaveginni minni í Reykjavík. Já, búið svo sannlega það hefur verið að keppa hérna í drifti sem að mér skilst að mig kalla skrifa á íslensku en bíladagar er haldnir í yfir 20 ár og öll þau ár hefur Einar Gunnarsson staðið að vaktina Einar, hvernig mætingin hjá ykkur ár? Herðu, hún bara að verða frábær. Alveg stórglæsileg mæting. Hvað verða margir? Já, erfitt að segja, ég við 200 keppendur og þá þarf alveg 1000 mann cirka bara keppendur og keppnislið. Mm. Og það leiðir á sig 5-8 manns í áhorfendum væntanlega. Og margir sem kom ár eftir ár? Já, búin að koma yfir 20 ár. Bíladagar hafa haft að orða á sér að þeim fylgja mikið læti, spól og hávaði hér í bænum og Akureyri en ykkur hefur tekist að ná þessari umferð aldrei af göttunum og hingað inn á svæðið? Já, algjörlega. Náttúrulega var gert átak í því bara með að fá þetta svæði hérna frá. Hérna áður var verið að keppa á bílaplunum niður í bæ. Nú er þetta allt fæst hingað upp á svæði og þá gengur okkur miklu betur að eiga við þetta. Og svo bara gott samstarf við bæjabúa, lögreglu og alla aðila sem að þessu koma. Einar, takk fyrir það. Eins og þið heyrið að þá gengur mikið fyrir aftan okkur og En ég reknaði með þessi rólegri stemningin í Hafnarfirði, þar eru víkingar samankomnir og þar er Ingvar Þór Björnsson. Já, víkingahátíðin í Hafnarfirði hefur verið haldin hátíðleg síðan 1995 en víkingafélagið Rimmukígur stendur fyrir hátíðinni. Hún að þessu sinni haldin hérna á Víðistaðatúni í Hafnarfirði þar sem veðrið hefur heldur betur leikið við landsmenn og gesti í allan dag. Hér hjá mér Haukur Hallsteinsson, einn af skipuleggjendum hátíðarinnar. Haukur, hvernig fer þetta allt á stað? Þetta byrjar bara á hugmynd og áhuga á arfleið okkar Íslendinga. Og
Það byrjar að því að koma einhverjir menn saman og þá erlenda víkinga til að koma að vera með hátíð, 95. Og stuttu setna þá myndaðist víkingagrúppan Rimmugjúr sem er síðan formlega stofn í 1997. Og úr frá þessu litla fræi verður þessi hátíð. Og hvernig þetta í ár? Hversu margir víkingar taka þátt? Við erum með yfir 140 víkingar skráða á hátíð hérna hjá okkur. Og þetta eru bæði Íslendingar, Danir, Færeyingar, Svíjar, Englendingar. Við erum með fólk á alls konar þjóðutin sem koma að taka þátt. Fólk sem í víkingafélögum erlendis sem og bara góði vinir sem að sækja hérna hátíðin og fá bara fagna þessu sumri og fagna þessari hátíð með okkur. Þetta er annað árið sem við erum að halda þessa hátíð sem að Rimmugjúr sér um reksturinn og uppsetninguna á þessu skemmtilega batterí og bara við erum rosalega stolt. Þetta bara er eitthvað sem stækkandi og fer vaxandi með hverju ári. Hvað er að sjá hérna næstu daga á hátíðinni? Það er að sjá bardaga, víkingaleiki, bókfimi, axaköst, sölumenn og tónlist, víkingatónlist. Það bara skemmtun fyrir börnin, skemmtun fyrir fjölskylduna, skemmtun fyrir fullorðna. Þannig að það er rosalega mikið fyrir allt og alla til að koma og sjá og gera. Alls konar upplifun, bara dett aftur inn í fortíðina. Frábært. Takk fyrir þetta, Haukur, og við sendum aftur upp í Efstaleiti. Takk aðeins fyrir það, Ingvar. Og við ætlum að fara norður í land og þar geta mér líka dottið aftur í fortíðina eins og í Hafnarfirði því að nú gefst fólki tækifæri á upplifa og taka þátt í örlýjasta dagapartaga. Hann var háður 1238. Ný sýning var opnuð á Sauðárkróki í dag. Framkvæmdin kostar hátt í 700 milljónir en aðstandendur segja sýninguna á heimsmælikvarða og nýjar tæknilausnir notaðar til að miðla sögunni. Fólk búið að streyma hér að Aðalgötu 21 í dag en hér var að opna sýningin 1238. Hefðbundna sýningu að ræða en líka eina stærstu sýndaveruleika sýningu heims. Hér geta alltaf 12 manns í einu sett á sig sýndaveruleika gleru og vopnaði grjóti eða spjótum gengið til liðs við Sturlu Sighvatsson og hans menn. Og við erum að nota bæði hefðbundnar miðlunarleiðir eins og texta á vegg og ýmiss konar uppstillingar en sérstaðan hjá okkur aðalega þessi notkun á tækninni. Og það hefur verið aðalega þessi sýndaveruleikartækni, þar sem þú getur fengið að taka þátt í bardögum Sturlungaaldar með hjálp sýndaveruleikans. Þetta risastór framkvæmd á alla mælikvarða, hvort sem það bara landsbyggðarinnar eða Skagafjarðar eða Norðurlands. Þetta fjárfesting upp á 600-700 milljónir þegar allt talið með í þessar uppbyggingu hér, bæði á húsnæði og þessum sýningum. Sýningin fjallar þau miklu átök sem voru hér á landi á 13. öld en þá logaði landið í illdeilum sem brutust út í orustum en þær fóru einmitt flestar fram hér í Skagafirði. Lilja Alfreðsdóttir, mennta- og menningarmálaráðherra, vígði sýninguna. Heldurðu að sýndaveruleiki sé framtíðin hjá íslenskum söfnum? Já, ég held það. Hér eru auðvitað mjög spennandi möguleikar og hér fáum við alveg sagna arfin okkar beint í æð og ég samfarði að unga fólkið okkar kann vel að meta þetta og það til fyrirmyndar að miðla sögunum með þessum hætti. Háskóli Íslands hefur iðað af lífi síðustu daga en 370 krakkar á aldrinum 12 til 16 ára sóttu Háskóla unga fólksins í vikunni. Í Háskóla unga fólksins sem var haldin í 16. sinn í vikunni búa nemendur til sína eigin stundaskrá og velja á milli rúmlega 50 námskeiða af öllum fræðasviðum Háskóla Íslands. Tugir nemenda og kennara í Háskóla Íslands koma að kennslu. Jón Atli Benediktsson rektor kenndi til að mynda rafmagnsverkfræði í dag og sonur hans sem einnig menntaður rafmagnsverkfræðingur var honum til hals og trausts. Bara mjög gaman að sjá bara þetta líf hérna á háskólalóðinni. Og við vorum með tæplega 400 krakka hér og mjög fjölbreytt námskeið, 50 námskeið í mörgum byggingum og ég bara hef sjaldan samt fundið jafn svona jákvæða strauma sem var komið tilbaka frá krakkunum, svo þetta var mjög gott. Hvernig var að kenna með sýnunum hérna í dag? Mjög gott. Við skiptum þessu með okkur, ég svona meira með fræðin og hann fer í verklega þáttinn og þetta bara gengur mjög vel og einstaklega skemmtilegt. Það viðraði svo aldeilis vel fyrir lokahátíðina í dag. Rektor grillaði ofan í námfúsbörnin og ljóst var að þau höfðu lært mikið síðustu daga. Ég búin að læra frönsku, lyfjafræði, skurðlækningar, frumkvöðlafræði og lagfræði og tilfinningar og geðheilsu. Ég byrjaði að læra læknisfræði og
svo lærði ég líka að kasta skutlum, að búa til skutlur og alls konar þannig. Hefur þið einhverja betri hugmynd hvað þið langar að gera í framtíðinni? Það kviknaði dálítið áhugi á verkfræði hjá mér. Mér finnst það mjög áhugaverð grein. Þetta verður vonandi ekki bara skemmtilegt, heldur líka árangursríkt, segir bæjarstjóri Bolungarvíkur. Tveir grísir hafa verið fengnir til bæjarins til að beita á kerfilinn. Tveir grísir úr Borgarfirði hafa fengið nýtt heimili í útjaðri byggðar í Bolungarvík. Þeir gegna lykilhlutverki í umhverfisátaki bæjarins. Kerfill er vandamál hérna eins og víða og við erum að leita bara allra leiða. Þetta er vonandi sjálfbara leið til að losna við kerfilinn. Við erum að vona að þeir geti kerfilinn, sem að ég sé ekki betur en að þeir eru að gera akkurat núna. Það er vonast til að svínulát ekki staðar numi þegar þeir eru búið með kerfilinn, heldur róti líka upp rótunum. Og skilja að þetta er í fallegu moldarsvæði sem við þá tilbúið fyrir einhverja ræktir. Og þá verður útbúið nýr reitur fyrir svínin. Við erum með náttúrustofu Vestfjörða til að skoða þetta með okkur og ætlum að reyna að sjá hvað árangurinn af þessu verður. Þannig að þetta er ekki bara skemmtilegt, þetta er von líka árangursríkt. Starfsfólk bæjarins sér nú svínin, en bærin hefur auglýst eftir sérstökum svínahirði. En ljóst er að margir koma til með að líta eftir svínunum. Hvernig líst ykkur á þetta? Mér er bara gott af því að þau taka kerfilinn og hann fyrir illa með náttúruna. Ég held að þetta eftir eru mikið betra. Við losnum örugglega við allan kerfilinn, Eva. En er búin að vera til vandræða? Já, pínu. Ekki beint til vandræða en þú veist, þetta er fyrir. Bærinn stendur nú fyrir nafnasamkeppni fyrir þessa nýju íbúa og verða nöfnin tilkynnt 17. júní. En samkeppnin er reyndar í smá uppnámi. Við áttum von á kall og kerlingu en við fengum tvær gildur þannig að við þurfum aðeins að aðlaga það en ég sjálfur er nú ekkit sérstaklega ósáttu við það þess að ég hafði mikla ráðgjur að niðurist að nafnasamkeppnina er að kallinn er skýrir eftir mér þannig að ég er allan að lausu það. Elínbjörg, einmuna blíða, já, minnst okkur til sunn á vestanlands, en bændur og veiðimenn þeir sakna úrkomu. Já, það er alltaf ýmis stöða, annarkvort er sól eða rigning og hérna við höfum alltaf fengið mjög mikla sól hér sunnan á vestan til undanfarið. Það glæðist aðeins úrkoma líkur og sérstaklega á sunnanverðu landinu á sunnudag, jafnvel á morgun, en vesturlandi virðist alltaf vera þurrt eitthvað fram eftir vikunni og það spáði nú rigningu mjög víða á 17. júní, en líklega ekki á vesturlandi. Takk fyrir það og nánar þetta að loknum fréttunum. Kristjana Arnarsdóttir er íþróttafréttamaður kvöldsins. Það var nóg af dramatík og mörkum í leikjum dagsins á HM kvenna í fótbolta í dag. Toronto Raptors fagnaði sínum fyrsta NBA meistaratitli í körfubolta í nótt og Guðmundur Guðmundsson, landsliðsþjálfari karla í handbolta, segir að liðið þurfi að láta verkin tala gegn Tyrklandi í lokaleik undankeppni EM karla á sunnudag. Og þá er það helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Enn hefur ekki verið samið þinglok. Forseti Alþingis leit þingfundi síðdegis, þar sem áframhaldandi fundahöld hefðu litlu skilað. Vantraust ríkir á milli flokka og engin sáttir í sjónmáli. Stjórnvöld í Bandaríkjunum og Íran takast enn á hver beri ábyrgð á sprengingum í olíuskipum og persaflóa í gær. Ríkin biðla bæði til samherja sinna stuðning. Umsóknum grunnnám í háskólum landsins hefur fjölgað mikið. Skólar neyðast til að vísa fleiri umsækjendum frá en áður. Ökumenn lentu margir í vandræðum á Laugavegi í miðborg Reykjavíkur í dag en akstursstefnu var breytt þar í morgun og Laugavegsrúnturinn er fyrir bí. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir eru klukkan 10 í útvarpinu. Nýjustu fréttir má auðvitað alltaf finna á ru.is. Njótið helgarinnar og verið.